ajak, ajak dija kalanya. Nggih, suksma sampun hadir di acara peresmian kantor cabang BRI terdekat. Mula sugih gumi Keramas. Hebat. Moné jalan onyo masang getare pol. Wéh, pengayah mara di pura langsung ngigel. Nggih, suksma ring Bapak Ketut Jata, sané pengayah paling disiplin, ke pura maelem. Maan ngwalek kejep. Demikian sudah di DPR tuh. Di keluarga besar Partai Demokrat Indonesia Perjuangan. Nggih, pidan Demokrat jani PAP-né PDI, luung san tuh. Menggabungkan Betara Dalem ajak Betara Siwa tuh. Lengar sik, gondrong sik, lengkap. Niki beluung galang ayah, ajak bidang hingga tanggal 31, nak wénten napi nginep karya, ngidak, padahal sing oleh trainer tiang. Ngidak, kata karena cicilan bapak tuh. Ngidak, serius ngap? Ngidak patut. Tanggal 31 mau buka trainer. Wéh, misi di Tabanan. Dingis koné di Keramitan misi. Nomor sija banyak batal, sekan batal. Sakti mula patut tuh. Nyidang matalang gaé, tapi sing nyidang nganti angkok. Tapi niki karya paling hebat tuh, nyidang langsung ceroro jongrang ngaé panggung seketika. Seketika ngaé panggung jam 9 ngawit nah tengah 9 baru masang panggung. Misi pengundian luar biasa yén kéné semeton titiang ring Keramas Astungkara labda karya sidaning don sami lancar. Gumi sugih. Ngigel di pempatan, mapayas di pempatan. Lengkap man. Maka niki gumi sugih Ida Betara niki sing mungkin lacur BRI madué. Gumi sugih. Keramas Eropa, jeg gumi lengkap ini. Makanya titiang demen atiné yén bo ngomongang iraga di Bali, né hidup di Bali. Hidup di Bali ini kan sederhana sebenarnya. Tapi da iraga memelihara sifat-sifat masa lalu. Sabar lo. Nggih, bebragat karya sih sabar. Nggih, nggih. Lu kalian yang. Wah, kunen bayar aja patut nih. Nah, mula yén suba karya bepragat, nah, ini niki Pak Pakar deh, mungkin nah, gulam ada niki, gulam niki, gulam. Nggih, nak suba pragat karyané kapica galah, nggih, astungkara Ida Betara Ledang, Ida Betara Sueca, sami kapica galah ngaturang ayah, sami kapica slamet rahajeng rahayu, karena prinsip daripada yadnya adalah membuat semua menjadi tumbuh, berkembang, dan mesari. Onyo mesari itu. Makanya zaman pidan nang alih yadnya pang misi koné krebesan bedik biar gigis ciri. Krebes ciri simbol kehidupan. Karena ané nyidang ngatepang pertiwi kelawan ing akasa wantah sabeh. Ujan basan, ujan, ujan, ujan. Itu ané nyidang ngatepang. Mangkala mangkin nyidang mayadnya cara kéné kan luar biasa. Bukan karena sugih nyidang mayadnya, bukan karena liu ngelah pipis nyidang mayadnya, tetapi persatuan semeton titiang ring Keramas yang membuat yadnya ini bisa berjalan lancar. Apa sing ada ini? Tukang tampah céléng ada. Dagang nasi ada. Pegawai koperasi, ngelah koperasi, pegawai bank, anggota DPR, kadis, sekdis, mantan kepala dinas, Betara Hyang Guru, lengkap. Lengkap gumi Keramas, tukang undang calonarang. Sekaja-kaja. Tukang ngundang tuh, lengkap niki ngelah, tapi titiang polih galang aturang ngayah, begitu telepon ngayah, juga karya di Keramas, karya gedé, astungkara. Dari sekian ribu seniman yang bisa berpartisipasi dalam yadnya niki adalah orang-orang pilihan, dan kita adalah damuh-damuh pilihan Ida Betara. Mén buktiné idup terus kondén karya. Ada jumah daging karya, bin puané kondén karya tuh, ada bah. Ada mati, ada ngasén. Sing nepuk karya juga nepuk karya, makanya bersyukur. Né ngelah nyama pang ada ajak makanan di jelakon tompel né. Pel. Ada, Bang? Nggih, ring Segong Sanggar Ten Cepaka. Lu bisa Sanggar Trotoar Jaya Abadi ada, ada. Nggih, mengapa bungut kali ya? Mengapa latu nabe sareng sami? Nyak berat-berat ini. Bek. No, tompel jauh dah, Bang. Oh, nungkak kéné dah. Tompel kebidang jepunguté, kéto penabuh ring orin. Limané kebengang jebunguté. Yo i tompel bangunang, je ibané keberang, limané kebengang, je bunguté. Bung, keren lagumu. Keren sekali lagumu, Nak. Suksma, eh. Aduh, luar biasa. Akhir mah, tiang atur raya di karya dini di Keramas Uli Gandén, tiang udah di Jakarta Utara, Wetan. Aduh, aduh, aduh. Kenyal cari warga yang lo ada. Akhir mah. Cang terus ben nelpon, ben beli rawit telepon. Oh. Payan, wénten karya di Keramas. Au, gitu, mutu ke jawab. Bagus sing masih jualin anjing awak sing bayah gitu. Ben bosok Keti telepon, "Mbok Yan, ada kéné di Keramas?" Ada kok, gitu ya. Engkén sing kaget dong. Ben, ben. Dah, Bos Keti dah, kawan. Iya. Bos Keti, dan igal, dan batisnya sakit gitu ya. Wong sih, nah, lagan dah, kawan. Oh, gitu. Tapi dini kan hebat. Hebat. Itu sing ngidang ngalih yadnya kéné makejer di Keramas. Langsung. Luar biasa, hebat. Berbagai tradisi bangun perang sampian. Ben mani jam 5 semangat. Harus mapayas, ben. Ibu-ibu kenyal mapayas, kalau ada keping di bibih, mapayas. Umahné sing maremuang semenjak karya né. Bang tawang, wah. Sing mapayas jani masanggul kanti lépék sanggulné. Orang konyang kanti kekeh jadi konyang terus kayak masasak. Buran cang kéto masih lagi meli lipstik lah, lipstik kan karya di Pura Désa masih. Hah? Nginang lah kéto. Tadi nginang? Pang barak bungut terus. Dia cén tembok ya, Bang. Omong sih makanya ini luar biasa sih. Ini apa nih baru nih? Iya. Sing sing yang main. Sing. Cang sing masih. Aduh, tapi luar biasa suksma di tiang Ratu, dané Gusti Suryan yang niki niku ngaji. Ngaji suksma dengan. Kena ada. Dengan, dengan. Tapi kanten ya, Bang Tangi. Jadi macam-macam rabi ini masalah, mana? Coba jangan mataken. Rabi ini okan onyang masalah ada sing tereci, kurang cibanci mapayas sing. Apa mapayas sukane sangkepang désa? Tadi gitu? Malu beli yang cang HP, orin cang orin ngerejang beli HP, Pak. Adi ngerejang beli HP, angon-angon TikTokan gitu. Mana gitu? Beli HP G14, apa dan Paramex apa dan? Paramex Pro Max. Oh iya nganggo Pro Max, cang sama Paramex sakit nasib. G14 beli HP tuh. Maya SPP kan nganggo HP tuh. Mana gitu kan? Jeng mau bicara langsung di pura kéné di mana ngisi dupa nih ngisi HP. Hai guys, kita ngayah ini mau bungut nih. Ngisi kinyak-kinyuk sing beno tuh dupane dia. Oke kan? Sanggul timpalne kucak dupa. Kudus nah nih. Ini yang cang jak kelian ada deh. Pas senam kandangan dumun istriné. Tidak kéto. Nih, mau yang teman bu, ampura nih bu. Yén pun tentang kurenan aja jelek-jelek aja kurenan milah ha. Eh, pelajar pasti lemah nah. Apa jelek kurenan? Yang saya ada kurenan sih kita sih terkenal sama kéné yo. 50% rezeki kita uling kurenan. Percaya apa dari lima? Weh, bu. Cang ketek itu bahasanya lebu nak kéné ngenua kurenan. Sing ten cuma jauh pada di kata-kata bijak, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Apa lagi? Cuma stres sih, ini orang pesu. Ini orang pesu. Yang jadi makan selanggar. Kan ada aja tuh. Ada aja boleh. Barong kami nukut. Oh, pakai. Enggak, ini gini, so. Dong. Ya ada masalah. Ada jelek, dia sono, ada jelek. Ada, ada, ada. Apa, apa? Dia sono. Di belakang. Padahal, di muka, padahal di muka, di muka, son. Cek, cek. Ah, nih baru lu ngambun jelek. Ya, betul. Barong, barong ada masalah di belakang. Betul, betul. Betul, enggak? Orang bisa di mana ada 90%? Betul. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Cicing, boy. Pelajaran mancing aja anak lo nah. Si jelek kan lo bisa peh percuma si digoléng ngigal aing mungut si ngomong jak kurenan. Eh, nyi medem ki nyi cak orang nyi ngeléng aing. Nyi kéné nyi cicing tepuk si nak lo. Nyambat yo, ngepel yo, manting yo, nyakan yo. Pelajaran mancing ilmu nah. Pakaian sini manting. Ih, pakaian aja kurang ya, Dek. Bungut sih. Enggak. Kurang cang mantingan. Tapi kurang sih, kurang cang mau bersih apa mau trek? Tuh, apa kurang cang orang manting? Kemudian kurang cuma dengan. Kurang cang pakai laundry. Weh, pakaian cang ini, ini mantingan. Eh, Yuni Sara, Yuni Sara. Awas, bungut sih. Oh, aku oke. Dulu icén, icén margi. Wih, Ratu, ampun ngajak, ampun. Gaya ke misi mesemir. Tapi mesemir. Memang lengah, mesemir orang sih. Kan baca ini jegég. Jadi lah tunai tidak, Bu. Semir orang. Yé, sana hormat kena tua. Beh, bungut. Eh, makanya cang kena cang tiang sedang munyi jelek-jelek kena tua. Sing jadi yo. Ya jangan tua dah sopan aja aja ya bergaul. Ini kan. Tuh, Pak Janggar stres kok. Sing Pak Janggar. Tuh, Pok, ini putih bedik tuh. Penunggu. Kamu pilih Janggar apa Prabroro? Aku pilih Prabroro. Anak cang semengan buat takonan. Kamu pilih Janggar, nyak pilih apa, nyak sing yang penting cang bondres. Makanya kita aja nak dua. Kenapa sukses anu madan karya ini dini madan di Keramas? Karena bisa ngenah anak lingsir ke wajib. Oh. Makanya di hidup kajian masih nyayang anak dua. Nah. Ya, Menci sayang. Iya, cak sayang anak dua. Sayang tapi sing bakti. Tapi sing bakti oleh ci, sing bakti ci anak dua. Cang bakti cang dua. Cang aja papan ini jadi nah. Inggih. Sokir, Wiwit, cang, ci, Ci jelema paling sing bakti kén nanang ci. Jadi sing orang sini. Buktiné nu nanang ci duk cang ba dirong telu genah. Oh, bangsat, kena ci kéngké orang sini nanang. Hah? Kena ci ngomong kéngké. Raja bagi lima apa aja sekaya ci orang nanang. Eh, ci mana sih? Eh, ci mana? Eh, halo. Siap. Ajan. Yo, yo. Siap. Mana? Ini. Terus apa? Siap. Iya. Wah, udah siap. Mun saja. Ya, apa ya ini? Lok mati ya, ngene gerda. Ya, benar, nak ini ngasih di bumi parang. Ciprakat pedih. Nah, nah, udah mati kok. Nah, udah, udah. Sama takut. Ini ada. Ci, apa? Udah, jangan beli, Ci. Ci, jangan salah tampi. Ini sih salah tampi, dah tahu. Itu sih maksud saya. Ané salah tampi, Ci. Ané benar, tidak mau, Ci. Nah, itu sih maksudnya. Gua ngerti maksudnya, bapaknya sing mati, bapaknya semua masih mati, bapaknya mungkin semua mati. Kan bapaknya jengkel. Udah mati. Oh, jemuk, Ci, jemuk, Ci. Ini maksud si penakon, ya? Maksud si penakon ini, ya? Bapaknya jengkel. Bapaknya sehat? Sehat. Segar? Masih cari ke Betara, lantang dulu, di Indonesia. Itu dah dia, nu timbang, kajian mesti nak bocok hilang, cuy. Iya, dah. Yén ci bener ngerti, bener nyamuk, sing itu bener ci ngomong. Dah. Yén ada menyamuk, yén kuan ci, cang, yén cang, kuan ci, yén ada menyamuk. Yén bener ci, yén lu sing ci ngelah bapa, kan tadi bapak cang, ci bapa. Ingat. Bapak cang, bapa, yén ci sing ngelah bapa. Ya, ya, terus ya, Bapak? Bapak cang, bapa. Lu nak menyamuk? Nyamuk. Au. Ya, ya, terus ya, Mimi. Mimi cang, Mimi. Mimi cang. Lu nak sayang? Sayang. Engkén. Kurang jengkel. Tadi ya, oh. Udah kurang cang mau piala bergilir. Monto orang bakti, bakti kena rahmo gitu. Ini kau cang mau. Bakti dan rahmo, udah endak jinjang pidan, ada tuh yang nganten, ada yang benar, swadarmaning rama rena ring putra, kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Oh. Yén pun raga nganten mabading, kata Wanji, swadarmaning ida. Ke mana dirimu? Eh, Bella Safira. Eh, dia jegeg dengan aku. Ah, gaya ya. Eh, isi mesemir lo. Iya, mesemir. Apa? Ke bandara. Apa? Dubai. Makanya tiba nganten swadarmaning putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Makanya rama, apa nggak rama tuh panjang umurnya? Apa? Tadi nang lisin-lisin kita ngidang, tadi murid sampai jadi apa ngerana? Apa? Sayang panak. Yén nak tua ni kadén si dadi ban pes kéné blok alén sing sing kéto. Yén salah mémé, mé. Suud yén nyampat mah memang cang yén nyampat medak né, biang bubuh. Kono mati bin 50 ané bin 20 tahun, payu bin 50 iban. Nyén. Né, né, né. Kono. Kono ini maksudnya? Kono mati, kono bin. Sing, maunya, maunya. Kono bahasa Cina. Kenapa? Okane. Sing okane mémé apa né? Harus ini né. Maksudnya? Maunya mati. Mau. Mémé dia mau. Nah, né baru ngerti. Mémé dia kan mau mati. Mémé dia mau mati, dia maksud ngomong deh. Cuma jelas apa kayak? Si kan kata raga harus bakti ya, tuh. Benar. Benar kan mémé si kan mau mati. Cang milu sing ci ke bang orang urusan tuh. Sing kena mati. Kan kena. Ini malu mati mémé ini. Ini kau cuma. Sedang ci jelasnya sakit rasanya. Makanya kita sayang, jadi debut sama mémé aja, kayak caranya panggil demen. Demen. Raga upaman ngalih gaé, ulian mémé, restu mémé. Aja. Kalau alih ke mé, mé lu mé. Kemudian dia cuma seduh. Pasal bau panak muani tuh. Tuh. Yén panak lu péng kau kok. Mé lu tuh. Mémé ada satuang nih. Oh, engkén mémé, mé, karena ada rezeki. Paham ya, pis pajak, pis 100. Kéto nah saya aja rama. Oh. Petawan ci. Kuda bang ci. 100 wajang. Ngemang reraman ci pis 100 kati ke gumi Keramas ci kampanye. Cerita salah gagal ci. Maksud ci ngomong ini. Gila kampanye nih, mé pis 100. Weh, nah sayang. Sayang seketo ngadu ngomong. Mé ci dia cuma mampir ngadu. Cang 1 juta ngamang mémé capi pis semuanya. Kudu ngap? 1 juta. Ngap? Serius? 1 juta? Kemarin ngemang 100 sombong. Misi ke Keramas ci motor. Ini 100 patawang jadi gumi anyar ci bares. Ajan. Sekarang 1 juta. Lah kati cai, cang lek nyatu ya ci pel. Nah, jangan dibeli lah. Udah ini percaya sing lah beli. Sing maksud ternyata ci baik iki. Wah, mau aku bisa mikir ngigel besar kéné jang. Mé, kang ngigel ke Keramas. Nah, ini ada bekel bedik. Apa né? Pis. Adi liu. Kamuang ada rezeki, puang kéto. Oh. Né apa? Kuda né 1 juta. Harus ada liu né ngabang panak ci. Nah, tuh, Bu, paling mémé biasa begitu ngomong, panak ci bang mémé bosan kali gaé. Bawa panak ci ngomong SPP, sing lu panak SPP ya kéto. Oh, karena man beasiswa. Sing nyak masuk. Ini apa-apa kéto. Oh. Ah, itu bos liu né, bos liu. Apa? Ah. Ini rezeki né, Bu. Ci buat dok, cang suba maan. Ah. Tuh, baju mak ke mémé cang, aduh, sengap rahayu. Mé kanti manusia orang tua, ci agak ini hidup, ya. Ya, nak tua kan ini ngewang sirah. Tuh, Bu, pasti sukses ya, ilmu. Rahayu, pang ci sugih. Mé demen bahagia, ini orang tua aja kan, ngap. Pang rahayu, nah, mé, makasih, mé, cang majalan malu. Misi Salim. Misi Salim. Mula Suputra, ci ngap. Cek langsung mémé cang kamar. Ah. Pesung apa mudik, ci? Oh, kalau kenapa siap? Sing kéné yo. Ngap! Main malu! Ngap! Engken! Nying ngelah pipis mémé 3 juta beten galeng. Kok Keramas di kampanye? Eh, cik, cik. Ada sih, Bu. Cik. Ada. Cik. Cik, kemarin mémé itu 1 juta itu hijau, Bang. Beten galengi buat. Udah lima aja. 3 juta. Ini kadang ngelah. Aja, udah. Satu. Ngambil dua? Jangan, Bu. Sing lemo durhaka. Durhaka, durhaka. Ini durhaka. Ci. Mana lu? Terus kang ci, tuh, mesti sami. Ini Bang, ya? Iya, Bang, sama. Pak, ci patuh, ci lemo durhaka, dan doang, ci. Iya, durhaka. Yang benar, ci, dan lemo sing tadi, ci, gitu. Sabun, apa sabun, luang apa sing, tuh? Ya, sing, Bang, ci, durhaka, barang. Ya, durhaka, ci, durhaka, cang, aduh, nah, baik dari lemo, doang, ci. Bungut, ci, bisa aja ngigel di Bondalem, tuh, meliang montot, 300 tali, tuh, pistol masih angonnya. Iya. Iya, padahal masih anak dulu, dulu, haka, sih. Apa? Dulu, dulu, haka. Durhaka. Dia durhaka biasa. Pas lebihan durhaka. Durhaka. Eh, ci lemo lengah, ci baru pesu ada si tinggal. Nak mula itu. Tinggal apa, ci, nak lah. Ya, latihan. Latihan nada itu. Eh, ya, latihan ibi, nak nada, latihan. Sa. Di bawah pimpin nang gua ngaji. Nah, tunas ring segegong. Tambah lah, ampun dong, bungut. Ya, nanti kita terus jangan, dan pilih. Atur ring ratu sareng sami. Hebat mulu, hebat toko dini yo. Iya, Pak. Untuk mencari penjaga toko kan alih mapayas gitu. Penjaga toko jak dhuwur. Awak, Ci. Tuh, orang patut di sini. Nih. DPR. Syukuran ini. Tiga lo, boy. Kupu-kupu. Acung, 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 Ngesong katak song lindung pici-pici bingah-bingah. Belau jupel nanang nani ngudiang jumati lengan jet pebulu. Maya lali. Dija man baya lali kapak tumprut. Macet sendang. Jang ke Boyolali ci lagi. Boyolali. Apa tuh? Wah, lu masih nawang apa ci? Gending di Mata Gedé, ci Gambuh. Kalau dini ci di Keramas, dah awak baju seniman liu dini. Arjo jadi bagian patung gelot nih. Tuh, wah, patung Arjo kéné. Patung cang apa ada ditu, Mas? Iya. Bojog kéné kéné. Nah, mengingat bahwa Keramas itu salah satu desa yang memiliki tokoh Arjo. Nah, makanya jadi pang sing dadi patungnya ada ning Muruk Arjo, sing ada. Cuma cang begitu. Enggak. Museum Subak ada, Subak lah. Makanya jadi perlu generasi muda belajar, ada pada kesenian Arjo. Arjo. Pang sing ilang. Ya kanti ke ilang patung ke benar bakat nak lén sing belajar Arjo. Nah. Kago harus jadi belajar Arjo. Rajin. Tujir, tutu tujir. Buang melengking. Tujir. Nah, tuh. Ya apa kata? Cai, cai, kalau jadi main anak-anak buka kelas, nawang kelas, nawang maksud, nawang masih, cai, anak buka, cai, anak buka kelas. Ya ini mau santri kan. Mantri kok. Tahu, Bang? Cang mantri apa? Mantri hewan. Makanya kéto, Kacin. Yang libur, yang Bukan libur, ya? Dong, dong, Déwa Ratu, dong, Déwa Ratu Agung. Apa aku? Oh, libur. Madé Rai, ayo, ayo, Madé Rai. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Déwa Ratu Agung. Ci dadi apa? Ini misi ketinggalan gitu tuh. Désa Rai. Désa Rai dong. Yén Désa Rai itu kapah dia mau wanen. Gending dia begitu. Titiang takut. Sing wanen, pakai takut. Ini nak mula kéto nak Bali itu tenseng wanen, ya selalu jejeh. Jadi jejeh kalau kén jejeh kén Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena kekuasaan tertinggi ada pada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, gitu. Iya, nak Bali itu mesti sang raga, di Arjo itu mau ciri di luwung bumi ini. Tadi luwung orang ini? Pedih ya magending. Oh. Ngeling ya magending. Oh. Apa adané ada masalah ya magending. Tapi jang nyah mani, yén to dadi pemadam kebakaran, puun pura, puun bekebungkul. Ya, Mas, iya. Jani titiang jagi jemprot pura. Sekonen to nak ada masalah masih. Inggih. Sopir mobil pemadam kebakaran Pergino Arjo masih. Inggih. Sané mangkin titiang nyopir réting kiri belok kiri ngidupang sirena nguing nguing. Buang merekat. Awas. Tapi yang ngomong-ngomong gitu, Raja Lumajang pergi aja. Oh, Raja Lumajang pergi aja. Ané muani jadi penasaran. Bener deh, gitu. Ané lo jadi liku. Bener, ya, lantas. Biasa yang ngigel barang-barang nak wong. Bener tuh, apa masalah nih, kan? Ada sing masalah. Adanan sing Oh, sing ngomong. Si adanan dengo. Moto tentang masalah. Atau jernih, jugro tiangé ibu-ibu sami-sami, Pak, ampura tiang otang jelék, tiang pedidi nih. Kan gua jelék ci otang ci. Ya jelék, saya sih jelék nyén nih. Mun daripada busan tuh nak kuren cang satu angsa, daripada kuren ci satu angsa. Sing, ini bersangkutan ajak ke khalayak umum. Maksudnya? Yang mengolah kuren ampura mogi pang di Keramas, pang dan gendan nih. Iya. Jumah bekuren saja mémé aja berangkat meja kan. Masalah apa? Gara-gara atur canang. Duh, Bang, nang ngai canang jumah. Mending ke caranya. Seper beli. Cang mau beli seper. Iya. Di pekan. Wah, mahal. Itu beli pang mudah. Di bengkel patut jatuh. Tadi kamu beli. Itu melayani tinggi, servis dan ceper murah. Ceper tuh. Ceper, sing ceper. Mau beli karena masalahnya sing itu. Iya. Pidan kan zaman Covid, udah jarang sing lah gaé. Heeh. Tiap hari mengatur canang tadi. Tadi. Nah, ada nih nitya karma puja. Tadi. Mayadnya setiap hari. Luwung tuh. Yén jaman pidan penglingsirnya sing. Iya. Penglingsirnya pidan ngatur canang nak kawan di rain-rain nih. Oh, yén jumah ci ngatur canang di rain nih. Di rain nih ngatur canang. Yén jumah ci ngatur canang di pelinggih. Yén di rain aturan bisa ulung canang itu. Di rain. Ini bahasa Indonesia. Ci, jumah ci. Di rain nih. Ci, ci. Di pelinggih nih. Oh, luwung tuh jumah cang lah. Di jauh. Di kena, ha? Maksudnya? Kena yang aturan, kena yang sing. Oke, kena nemu kamu. No. Ngatur canang masuk rerain, nah. Oh. Rerain, kenapa nang ada canang rerain? Kenapa? Kalau ada nih, nih, metika karma puja. Ada. Mayadnya itu sewaktu-waktu, kan? Kenapa? Pang sing berat agama-agama. Maksudnya? Bin besik pang maan dona makepitan, pang maan bunga makepit, 15 lemeng to. Oh. Bin sik panak cucu pang alung ingetang. Yén jaman pidan alung inget rainan. Asal pang ngatur mémé canang. Lain apa to? Matakon ba panakné, "Mé, nang udah dorong canang lain apa jani?" "Eh, cuma lengah, Ci. Panos sama Ci, kejang keot jani, bos nawang apa déh. Kepo apa ké, Mé, Mé?" Seru jumah cang gané nak ujang aturan canang. Jani purnama, jumah cangé nak biasa purnama ketemu tilem. Sing idang. Eh, yan purnama to galang tilem to peteng, dia lengah né. Di jumah. Sing mungkin. Di pura pusat. Kita cing sing idang. Di pura pusat cangé. Ada bisa gitu. Asal ba purnama mangku tilem ngayap. Sing ketemu mana ada to. Makanya gitu. Jadi, to ba ngatun canang, sing ba maan kurenan jani nambah sibuk ba magaé. Oh. Mémén coba ring ngatun canang. Mé, mé ngatun canang kan darané. Nah, kalau yang pelih pang jang balé dadi yang angkara. Angkara. Nah, kalau mamanas, mametih, mauyut to gaé. Angkara yang né, nu lebuh sing ada. Asal dah. Lu baca karang, eh. Karang bagi telu. Apa dong? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Oh, benar. Ini mah. Oh, jumah sing, nggih. Umah déwa sing sanggah ada. Apa adané? Jeroan ada. Ada bisa jeroan? Déwa, dija jeroan kita jam datang. Tuh, Cik, déwa. Déwa dija sanggah sing. Ya, kecuh. Bedén bungut ci kecuh ja dadong ja. Bedén bungut ci kecuh ja dadong ja. Sesat kan dadong. Ini cicing gue. Udah dadong ja sesat sih. Marah di orang. Ngaku sih. Pengen. Cium, cium, cium. Duh, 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 Bang, yang ngotang gitu-gitu. Jadi gini caranya. Nginep karya. Jadi nginep karya, raga menghibur. Niki. Bagia sampun mabenam. Sampun. Mun dados niki kiri, niki, niki kali. Apa? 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 Nih, bagia pula. Bagia kiri berarti penyakit kanan. Kita orang kari kiri deh. Bagia kiri penyakit kanan. Ngajak, ngida besajung. Aja. Nak di krama seni, nak makejang nawang etika. Hah? Bisa raga nyatua, nak Déwa Ratu melah dini. Hah? Ngorang ini kira subro, ibu sareng sami, bapak-bapak, panglingsir, Gusti Suryan, titiang ampura, tiang ngadeg maduur, Ida Dané, krama titiang niki, ring sor, linggih, pengerti, naé. Mani, jang, perlu sing kéné bersikap. Kéné, kéné, kéné. Isi matimpuh, ben. Cucuk, wong bener, naé. Naé. Majujuk, wah, kan biasa, maksudnya sakit, entut, ya, wah. Majujuk. Apa bengkung ni? Cila-cila magendet. Begini. Eh, aduh, pamaget. Ini mau brengsek, Ki. Ini kena kanan, ini kiri, dan ini kiri. Apa maksudnya, Cang, eh? Oh, masa tuh? Masa? Wah, berarti hidrolik ni hidup tuh. Sing, sing, sing. Hidrolik sing tuh. Mana apa? Sing bisa membunyi. Apa? Allah, Allah. Allah. Satu aja mah. Weh. Iya. Yén ci ngoto cacang biasa kedatang matane nah. Gedé, gedé, Cak. Aduh, jeneng. Boleh jani cang ton sing tepuk ci mau jujuk. Mau jujuk. Nah, kemon mah ini. Nah, coba cek. Nah, Ida Dané sareng sami Gusti Surya sudah benar iki cingak sareng nih. Niki mau baptis sampai hitam. Sombong san jelema. Nah, coba nyén nawang nak raga sing nawang. Yih, apa nih? Jangan cek baptis. Tuh, udah gua lawah, cek. Sing kéné coba pikir, aku ini gedé gemuk. Iya. Jembit, jembit, jembit. Oh, nih, nih. Nih, sekarang sami cingak, bapak-bapak, ibu-ibu nih. Kéngkén. Polisi semua. Apa? Gedé aja. Seumur hidup komen saya nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Ini, ini mah jalan ya. Oh, coba lah. Oh, waduh. Ding, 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 ding. Anjir, waduh. Lén bebungut limputan. Cing ngorta entut kene mager gaji. Iya, oh, jeriji. Majeriji. Mangkin tiang ngecek jero nggih. Nah, ini malah sopan. Badong jero ni becik pisan. Oh, ini marah ya. Aduh, Om Swastiastu Jero Gedé. Yes, Jero Gedé gedé. Oh, mangku. Di jumah cang ada jelék kéné Jero Gedé ya. Jero Gedé. Jelema romon gedé désa. Ah, oyong belum nak kesemeng kok kéné kan? Apa ada tadi ada jelemané? Sing cang alih kéné apa déné song katak di jaya. Meluung yang kata kot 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 kot. Jero batis modifikasi batis. Watang jelemané. Eh? Eh, sopir ada. Iya. Kenapa, sayang? Ah, ini mana cocok nih. Bangkung sih, kucit sih. Bener nih. Ini mana cocok bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena aku dilahirkan darimu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Aku bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung nih? Hasil perbuatan daripada kau-kau ini. Ini berarti kau. Oh, jangan kau. Oh. Ini ngebelenga betawang kau, itu kan tunggeng aja deh, naik. Oh, kita coba, coba. Mimi. Lu nungging polos. Man? Agak romantis nih. Beli. Kan kita mah kasar-kasar timpal beli nih. Nih, nih, terutama bungut dan rengah nih. Kalau nengok cak bawa tuh. Entut misi jeriji. Ini besik nasi kan kloset itu. Batis modifikasi. Batis orang modifikasi. Apa? Batis orang modifikasi. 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 Sosok orang modifikasi. Oh, bisa aja. Ini itu nanti itu jalan. Engkén. Jangan lo kayak bisa. Sama cing wong Cina, eh. Nah. Rayu nih lo. Engkén cara. Gila ngaco ini ya lo. Engkén, engkén. Ratu Lempung. Magulangan. Ah. Alas semedon. Ganyo manis kemu mahadau. Badannyane kadi badan celeng. Eh, nasi kan kloset penghilang ibu masih bisa. Lu geting gitu, Bang. Rayu-rayu gending modern, Pak. Modern. Iya. Pokoknya gini ingin tawan. Nih, nih, nih. Nah, gini-gini tuh, Bang, gini ngomong. Ini nih, gini, nih. Mungkin. Ah, apa nih, gini, ini uli baru dah. Aja. Ah, lampu yang lo. Eh, ru. Sing gitu. Ampurayang lo. Beli sing ngidang mongkohin ilo. Tuh, lo kene-kene lenang. Dua kan. Eh, ane ngebit. Ngecet. Iya kan? Siap, sangkur, siap, sangkur. Apa tuh? Saup, sangkol. Eh, kucing. Kalau bisa cangkrauhan. Mana? Mana sih, mana lagi? Memang Cina, Bang. Awak. Mungkin. Beli jaran kabia, pukulannya jangan kan. Lain lo, lala, wah, aku, ah. Gendingan apa dah? Gending ya, Bang Ji. Ane tawang, ane tawang. Lagu duet Dek Ulik tawang. Oh, ane baru. Ada ya Komang Widiudiana. Oh. Komang. Kecut. Ah, tentang bulan ada. Oh, ane kayak gimana? Ijo, bulan sing kenal di ibi. Majalan bulan ada joget. Apa, apa? Sing gitu. Eh. Dija bulane sing ngena uli ibi, raja kangin kau, pejalane jogati. Rap, rap. Curek, curek, sampean tahu. Weh, weh. Anu biru tuh. Len liriknya. Iya. Curek-curek semental alang-alang boko-boko. Sing dadi ngakal, meni jani ngadep watak. Oke, lah, sebenarnya tawang aja lah mana nih. Cina nem gending kudus beli no. Iya, nah, kana, kana. Ini kuno. Tuh, beli jeg mekalekan ini. Ini, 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 itu, itu, Dua Agung ngajak medal dong, Dua Ratu, beli. Urus. Oh. Ngoyong, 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 ngoyong. Niki calonarang. Kerja muda. Kéné, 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 coba, coba, coba ci pang lagain né. Ngoyong, ci makan gaji buta ci né. Brengsek raja muda. Aku mau menghancur. Betul, betul, nih. Nek, raja muda. Apa? Oh, layangan jalan. Betul, betul, nih. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Bagong Putra. Sanggup titiang ngantonin prabawan pamiyuh Cokor Déwa. Aduh. Réh, Dwagung. Sap. Sap, kéto, raja muda. Medal sakadi sambung. Mabusana sarwa luwih. Inggih, Pak. Yakin. Ngap titiang ngantonin prabawan pamiyuh Cokor Déwa. Yén dados, terus mabusana pamiyuh Cokor Déwa, sida titiang nampa nyuwun. Inggih, leres. Kawéntenan dina kadi mangkin. Sampun, sampun, sampun. Ya, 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 sampun. Katur Ida Betara. Pamargi Yadnya sampun mawuh-wuh pinaka yasa kiri Sang Muda. Punika sampun Ida. Inggih. Nah, tapi sapunika manten malih. Maman. Apa maman? Kudu agung ini sedot. Ya, paman. Paman, kita nih. Paman. Terus? Paman. Ya. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur paman. Yan dimoni-moni kadi rasa dija buin ngalih gelah sebet. Banyak gelah makejang dini madan di gumi Keramas, paman. Nak mula sing dadi makelid sing kéto. Ané ditu, banyak gelah ané ditu. Inggih. Setiap gelah ngagas mah nelik makejang. Mirip berpikir kén lato-lato gelah. Paman. Ya. Né moné kadi rasa gelah ané madan dadi Sang Nata Ratu dini di jagat Keramas. Betul. Mirip ada banyak gelah bani kelinggih gelah, paman. Nénten wénten. Yan mula sing ada madan wadé ning ngudiang majujuk parahné. Terus parahan. Eh, jelek, jelek. Boleh jelek, jelek. Iya, Ratu. Wadé-wadé di raja nih. Mamitang lugra titiang beli agung. Ngudiang nyingi luan parahan. Mirah beli nénten uning. Titiang wantah rabin beli. Ida Dwagung Istri rabin Palungguh Cokor. Titiang rabin beli. Wong bener di raja. Sampun ngéten beli. Nah, kakuan daripada sing mah. Déwa. Titiang. Beli nak macanda, beli nak nawang Déwa rabi. Déwala né jani ada pangidih beli kén Déwa. Napi? Uling bol 15 tiban beli manganten ajak Déwa. Uling pidan sing taén beli ngorin. Patut pisan. Né jani ada dot édéng beli kén Déwa. Napi nika beli? Isi lelanjang. Kénten wau sayang ring Ida Yari. Romantis to, Mék. Da Nyai Uyut yan sing ngajak rabi. Ketemu Déwa. Kéwala. Oh, sampun, sampun. Ada sumping. Ya cai walék rabin gelah. Déwa, né jani ba 15 tiban, beli lakar ngorin kasujatian beli. Indik napi? Tinggalan, Déwa. Tinggal. Apa ya, Kakak? 15 tiban bang nyekap aku. Mangkin, mangkin dumun beli. Mangkin, Déwa. Dados tengkejut titiang nyingakin beli. Napi sané buntel-buntel kalih? Duh, Déwa sing nawang. Nénten. Duh, sing ada lén tuah salak pondok. Dados alit pisan salak pondok beli. Suud mememen di pasih. Raris sané sisi tengah nika napi ané ngedil-dil. Magenep-genep, gagah rabi. Déwa sing nawang to. Napi nika? Ané mamuncuk. Aduh. Sing ada lén tuah blimbing buluh, Déwa. Alit taler blimbing buluh, beli. Iya, mula dueg Déwa ngisi ngedén blimbing buluh dadi blimbing bangkok, Déwa. Moyo nak limo, Déwa. Kemudian. Ya. Kemudian. Lah, blimbing buluh. Mangkin dumun beli. To dados praragan beliné lunga ka jaba, men pangabih beliné Paman Agung. Paman Agung dodén ada ngenah. Paman. Alih Paman Agung. Oké, sini. Paman Agung. Benar. Gusti Patih. Lédangang, lédangang menawi pepatih duwé kantun. Paman. Ini pun dipanjang. Paman Agung anak buka Paman. Inggih. Oyong aja, oyong aja, nak ada gamelan. Sing ngalih perhatian ké, Ci. Gamelané sing bisa. Gamelané mau bisa, nak mau latihan. Inggih. Patih Agung, Patih Agung. Durus, Gusti. Minggir, ganti ben mandi niki. Inggih, durusang, durusang, Gusti. Sampun kajantos atur Ibu Dwagung. Inggih, durusang, durusang, ya. Paman. Ratu Dwagung. Paman. Nih. Nas lugra matur sisip. Gusti, Gusti. Aduh, Paman matané sing itu. Bas makelo titiang magadang, magadangin karya. Yéh, mula kéto ragané madan ngayah, Paman. Rasa sesek tangkah titiang. Ulian kasép Paman tangkil ké gelah. Bas makeret. Ada. Tuh, tuh kéngkén tuh bibih Paman. Kéngkén tuh. Nemé dados patih. Men kéngkén. Méweh antuk makta kumis. Mengganggu. Yén buat awak itu kuris, Paman. Oh, dadi kisih kan? Tadi berubah dadi bojog. Lédangang rereh Pak Mudin jebos. Pak Mudin. Mongko nampah céléng. Jok itu Paman rabin gelah. Né jani Paman ngidih gelah tulung. Tangkilan jani belin gelahé. Ida Iraka. Yé, belin gelahé, né dini nyeneng. Tangkilan jani Paman. Bang yang titiang. Pak, cerung tung tung. Belin gelah kamen. Beli, Beli Agung. Mamitang lugra. Kéngkén to. Oh. Asam urat. Dadi malu latihan. Né belin gelahé. Sang Nata Ratu bareng ajak gelah dini. Inggih patut pisan, Beli. Mangda mawibawa sapamedalan. Mai, mai, Beli. Medal. Lugra Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu, Dua Putra. Wih. Eh, kentut. Kecampak ke Gusti. Ida Dwagung Putra. Tetep mikir sudah di DPR tadi mengigal milu tuh. Wah, paman ngomong beli gelahné dot-dot. Yén dot kéto sing mabuk, né mabuk. Oh, gitu. Mirip buta Paman Agung. Ya namanya teh rambut beli lah sama pesan. Oh, mau dia mau wibawa, Ida Ratu. Bo, tawang beli asalné di Pregina. Melénan dadi DPR bang tawang tuh. Ada kecampang ya, Gusti. Beli. Rakan lah, eh. Ini beli Ida Dwagung Jongkrak Dobel. Amitang lugra titiang. Ratu Dwagung Putra, Palungguh Ratu saking jagat. Iya. Jongkrak Dobel. Ngomong, ngomong apa ya nih, Dot? Ngomong apa ya? Eh, jani gelah ngilih belin gelah. Inggih, punika nyimpang. Bang sing ngungkep. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Ingat sih menghibur lagi kawan. Oke. Apa orang deh? Makanya. Eh, dia pun siap, mulai lah, kawan. Makanya cang pengorin, nak kéwala di perginé udah tawah-tawah cang biin. Eh, biar, wah. Gini, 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 Nyen. Sesuai dengan perda yang berlaku, gendut. Nu ada udah di DPR. Hah? Ya. Dan setiban mimpin sing gini ngetor. Eh, sing maya kaul nih. Oh, maya kaul. Mangkin suud buyaknya. Mangkin, mangkin dumun Beli Agung. Dia nak nyelengek kéto ngomong. Mangkin kéto lah. Paman, paman. Nyén nih, paman. Né bepengumahan montor. Vakum cleaner yang mau nyedot-nyedot tuh nih. Yén dados titiang uning. Dija beli polih bok beli. Paman Sengap nih, Cek. Aduh. Bo, ya paling. Ah, dia nuna sira madué kepatutné aja, aja mulih, Bos. Ah, Bo, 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 aja apa mulih lu, aduh, Bo, cang nih. Bo, tawang stres. Eh, bulan sidung dina, Bo, Bo, kelek nih. Niki, nak tut ke jani niki, nak tut. Ini, Ratu Dwagung. Medal Palungguh Ratu kadi mangkin. Yén kaput dados titiang nampa nuwun jal pawecanan Ratu. Menawi wénten titah ring para panjaké makejang, niki sampun sayangga. Enak. Jak benyah. Lurus, lurus. Lurus apa bawasan tadi? Gini, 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 Paman Patih. Manut paruman ring puri. Oke. Puri dija? Puri. Puri Rahaja. Tawang ci pregina matuk. Pian takon ci pegina-pegina. Puri, au, itu aneh, boy. Jani, jani gelah kena kayak, kena kayang melajah ke muka pasraman. Palungguh Ratu kal dados raja seken napi kuyuk-kuyuk. Aja kok jani gén, Paman. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin jeg wakil bupati coba. Dan, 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 Paman. Dan, dan, genggen jeg sing itu naik. Sing. Raja medane janji. Kadene cang mangku niki. Kadang opos cang. Gini, Paman. Mengkengken, Dut. Jadi, aduh, kene Paman meneh. Mengkengken ya, bener kene Paman, mengkengken, Dut, sing kene, Cang. Paman, Paman Patih, kene. Ada ane sebutan gelah, Paman. Napi sungsut pikayun. Patuh cara di kedituane. Yen melajah kan harus ada ijazah, Paman. Mengkengken. Ada sebutan gelah jani, Paman. Inggih. Jaga melajah. Besik patih gelahe sing ngelah ijazah, Paman. Tunjel pidan, Paman. Bukan emosi. Waduh. Oh. Hei! Dia menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Kalau ijazah cang medungul. Paman, Paman, dia Paman pedih, dia Paman ngamul. Menyurah, Paman. Aduh. Boleh. Aduh, dia Paman ngamul. Aduh, Dua Agung Putra sampun. Yang terima ya, Agung. Sampun, Gusti. Sampun. Winan, winan. Duh, Paman. Ingat-ingat yadnya maro sesuatu yadnya. Lebih keras, deh, lebih keras, lebih keras. Sakit terasa. Gitu, gitu ya, Paman. Men rabin beli ini dico. Puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh lagi. Oh, ini rabin beli ini. Aduh. Adi. Adi kéné rabin gelah, Adi. Mirip. Ya, nak asli nak luung. Luung. Nah, ini sih, nah. Rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Ini paman beli cén. Oh, cén ada benar. Ajak belajar. Paman yang beli nih. Sané mangkin titiang nunas ring ragan beliné, sapasira pacang pilih beli. Niki napi titiang? Eh, nyi kéné kena nyi kurang ajar. Jadi bertanya nyi kebo. Iya, iya, nafsu. Ini barang nyi, ho. Ya, nanti benar kan, Kang Wang. Wah, ini aku kenapa aku ini? Siapa ini tanggung jawab? Eh, aku yang kenapa? Aku itu. Lihat kamu sudah. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Bung beli dadi raja. Perjanjian sing kéné, Adi. Oh, iya. Mimih, Adi kedas. Suwun. Suwun. Dot, dot, dot. Suwun, dot, suwun, dot. Dia nganggo wig benjolan. Suwun, suwun. Ini segalang. Suwun, suwun. Wig, Bos. Ini udah ini. Ini tuh. Ini ya DPR. Nah, ini kan lebih luwung nih. Mudang misi maélem. Ini maélem. Oh, ini. Beli gendeng, beli gendeng, beli gendeng. Beli gendeng. Eh. Beli gendeng. Udah, udah, udah. Aku sudah tidak main-main lagi, beli gendeng. Eh, dijo tenan lo di bungset ngenah. Dua nang. Beli gendeng. Beli gendeng, aku menagih janji. Kamu mengajak aku di ujung taman budaya itu, di hotel yang kecil sebelah seket itu. Terus? Budi anu. Aku dicolek-colek jitku. Sama dia. Siapa? Siapa? Ini siapa punya perbuatannya ini? Nah, aku cerok ketemu. Beli, beli. Sing medaya dia. Medaya dia. Ternyata lebih san beli ngelah naluh kanti kuambok beli. Dia malu. Iya, lah. Ini ngoyong malu nah. Domain kan apa bergino nyakin basah. Cang masih stres sebenarnya. Aku stres. Adi, nyak jeneng kita perlu backing. Masa dia membantu jani? Mereka kan jani nih. Dia jani tanggung jawab. Eh, iya metakon. Apa saut jani? Betelah munyi dia. Omo. Kenapa beli agong? Sudah dah, sudah dah, yang mendekati, dekat satu dia. Kalau mau peluk, mana bertanggung jawab atas perbuatan? Nah, kemudian terus tadi bertanggung jawab. Ini kudang bulan, Bu. Niki sampun beling niki. Bener beling kudang bulan. 40 tahun. Apa panake? Gajah. Adi gajah? Ini temu lelene. Itu pemelah. Eh, suap, suap, suap. Eh, pastor ni sing lagai. Pastor dulu aja dia aja. Dia suap, dia suap, sing bayar. Ini bayar. Pak Tut, eh. Man kengken paman tadi mencelok. Ben, paman, paman. Belengar, begenah, nu sing paman. Beli kedet. Aku terbayang-bayang lengarmu. Ketika kamu memandangku, tidak kelihatan wajahmu, hanya lengar total. Eh, ini nak gaul. Jadi, kok ngidang, rabi satu tepung ngidang menek masih nambah bekas. Oh, rabine milu menek. Karena patut ke menek. Oh, udah pilih. Oh, udah kadang ada nih. Ah, jani yang kala jani ngatur suksma, ring semeton mangka sami, raga masih dong peselantang, kapan apa ubin mami, Metangi jam 5 suba. Pak boleh makedehan, Pak boleh masih benyang kayak Pak ngantuk, kagok kakuang. Nah, kakuang pamekas asiki ngaturang parama suksma, ajeng ring krama titiang.